Croeso chi yma ar ddiwrnod ola mis Mawrth. Oes, mae yna fis arall wedi rhithro heibio. Ond ym Mhendydd, mi fydd hi'n ddydd Gwener y Groglith. Y diwrnod pan fydd Cristnogion ar draws y byd yn cofio'r digwyddiad dychrynllyd hwnnw, ac eto y digwyddiad gogoneddus hwnnw ymron i 2000 o flynyddoedd yn ôl, pan gymerwyd Iesu o Nazareth a'i ladd trwy i groeshoelio. Y groes ydy symbol fwyaf canolog a mwyaf adnabyddus y ffydd Gristnogol yn te. Gnewch hyn i gofio amdanaf, meddai Iesu. Torwch faran symbol o fy nghorff yn cael ei ddryllio. Rhannwch win yn symbol o fy ngwaed yn cael ei dywallt eich mwyn chi. Felly, i ddeall Cristnogaeth, rhaid deall ystyr y groes a marwolaeth Iesu. Pan fod yn rhaid iddo fo farw fel hyn. Ac yn ystod y blynyddoedd diwethaf, fe gododd rai rhyw gwestiwn am y ffordd da ni yn sôn am yr hyn ddigwyddodd. Ydy'r groes yn fynegiant o gariad Duw? Neu ydy o'n fynegiant o ddicter Duw mewn rhyw ffordd? Yr adnod gyntaf i'r rhan fwyaf ohono ni dysgu, mae'n siŵr oedd Duw cariad yw. Sut felly mae cariad yn gallu bod yn ddig? Ond wedyn fe bertreadwyd y groes gan rai fel bod gennych chi Dduw'r Tad yn ddig iawn wrthon ni gyd oherwydd yn pechod. Ond mae Duw'r Mab rywsut yn camu fewn rhyngddo ni, yn cymryd y gosb am y pechodau, ac wrth sefyll rhyngddo ni a'r Tad rywsut yn dofi'r dicter hwnnw. Sut mae hynny'n gallu bod yn ddarlun o gariad Duw? Y Duw sydd â chariad na hanfod i fodolaeth. Ond i ddylen ni feddwl am y groes fel arwydd o gariad Duw, felly y carodd Duw, fel y danfonodd fe'i unig anedig fab i'r byd. Wrth gwrs, fel sydd yn digwydd mor aml, mae pobl yn colli'r cydbwysedd. A'r cwestiwn efallai sydd angen i ni holi ydy hwn, ydy'n bosib i gariad a dicter fynd law yn llaw? A'r Beibl yn rhoi'r gorchymyn i Gristnogion, digiwch ac na phechwch. Mae yna ddicter sydd ddim yn ddrwg. A does dim rhaid meddwl llawer am hyn cyn gweld i fod yn wir. Fedrwch chi ddim caru rhywbeth heb eich bod chi yn erbyn, yn gwrthwynebu i a hyd yn oed efallai'n casau yr un sy'n dinistio'r peth yr ydych chi'n ei garu. A pan dyn ni'n gweld milwyr yn Myanmar yn saethu plant ar y stryd, neu pan glywon ni am Boko Haram ar gyfandir Affrica yn herwgipio plant ysgol yn treisio'r merched a lladd y diniwed, ond nid ydy'n iawn i ni deimlo rhyw fesur o ddicter. Mae'n wir bod yn dicter ni yn gallu bod yn gymysgedd o'r hyn sydd yn gywir a'r hyn sydd yn bechod, ond mae yna ddicter cyfiawn yn does. Mae caru cyfiawnder yn golygu o reidrwydd yn bod ni'n ddig am anghyfiawnder. Ac yn wir, da ni'n gweld hyn yn hanes Iesu hun. Pan ath o'r synagog, yr awdurdodau parchus yn gwrthwynebu iddo fo iachau ar y saboth, mae'n edrych o gwmpas yn ddig. Dro arall fe gyhoeddodd yn uchel gerydd ar bentrefi Galilea, gwaed i Chorasin, gwaed i Bethsaida. Oherwydd petasau'r gwirthiau a wnaed no chi wedi gwneud yn Tyrus a Seidon buasant wedi farhau ers talwm mewn sach lian a lludw. A dyna pam, da ni'n mynnu fod y groes yn fynegiant o ddigofaint Duw a chariad Duw. Ar y groes, mae Duw'r Tad a Duw'r Mab yn deud na i anghyfiawnder y byd. Mae erchyllta'r groes yn dangos fod Duw yn cymryd rygioni o ddifri a bod o'n llawer gwaeth nag unrhyw beth yr ydyn ni wedi i ddychmygu mewn gwirionedd. Mae'r tywyllwch brofodd Iesu pan weiddodd allan fy niw paham am gadewaist. Y dangos na'r peth bach ydy yn gwrthryfel ni yn erbyn Duw. A peth dychrynllyd yw syrthio i ddwylo'r Duw byw fel y dywed y llythyr at yr Hebreaid. Ond mae'r groes hefyd yn dangos cariad rhyfeddol anghymharol Duw. Am fod Iesu yno drosto ni.
nid i ddofi i dad Nefel, ond mewn undod ar tad Nefel. Yn y cyngor bore, cyn llunio'r byd na lledur nefoedd wen. Fe drefnwyd fod cariad rhyfeddol Duw yn mynd i gael ei fynegu. Mi fyddai'r tad yn anfon ei fab i'r byd i ddwyn ymaith yn beie a'r mab yn sy'n casau anghyfiawnder a chas perffaith. Bydde fo'n dod o'i wyrfodd i signau maes y gwenwyn ar oes y sarff i ni ac wrth y gwenwyn hwnnw i farw ar galfari. Nid naillai neu ydy'r groes. Mae'n fynegiad o ddigofaint Duw. Y Duw sydd ddim yn deud sdim ots am ddrygioni. Ond mae o'n fynegiad anghymharol o gariad yn gafael ynddo ni. Oherwydd fy meiau trymion luoedd maith a weiddodd tu arnen. A dyna pam roedd rhaid i'm Duw ddioddef ar y pren. Hwy a thrydychodd annwyl oen. Hwy oedd y goron ddraen. Hwy oedd y fflangell greulon gref. Hwy oedd y bicell fain. Rai blynyddoedd yn ôl, mi fues i yng Ngwersyll Auschwitz. Ac wrth ddod oddi yno, roedd na gri yn fy nghalon yn galw allan am gyfiawnder i'r dioddefwyr, cyfiawnder na fedryn nhw mwy brofi yn y byd hwn. Pe na byddai Duw yn ddig am yr hyn ddigwyddodd yna, pa fath o Dduw fyddai hwnnw? Ar y llaw arall, mi fues i hefyd wrth droed y groes, yn gweld rhywfaint o gyflwr fy nghalon fy hunan, yn sylweddoli fod gan Dduw achos yn fy erbyn i, fod ganddo bob rheswm i ddweud, dos ymaith oddi wrthef, ti weithredwr anghyfiawnder. Ac am hynny, dwi'n diolch am y cariad sy'n yngwahodd i'n ôl ato, y cariad sy'n barod i ddwyn fy meiau i hyd yn oed, am cyfleidio trwy i drygaredd anfeidrol. Adwch chi ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni yn sylweddoli unwaith eto yn bod ni ddim yn dadnabod di fel y gydylen ni. Da ni ddim yn sylweddoli gymaint yr wyt ti o Dduw ein tad a Dduw'r mab a Dduw'r ysbryd yn sanctaidd ac yn gwrthwynebu pob dim drwg. Yn wir, yr wyt ti yn y ddig mewn ffordd na fedrwn ni ddim bod, mae dy ddicter di yn ddicter cyfiawn. Ond ar y llaw arall o Dduw tad, da ni mor ddiolchgar dy fod ti hefyd yn caru y tad, y mab a'r ysbryd, yn caru a charu'n eithafol. A diolch fod na le i ni y bore yma i lochesu yn y cariad hwnnw trwy dy drygaraeth di. Amen. Myfyriwch ar y groes. Meddyliwch pam fod Iesu wedi gorfod dioddau yn y fath fodd. A gwelwch gyfiawnder a chariad law yn llaw. Di gofaint yn cael ei fynegio mewn ffordd sydd yn arbed rhai fel ni. A dwch yn ôl dy Gwener os mwch chi i glywed myfyrdod bach arall.